أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, inshallah, zordi nou pou aprann enn tipe seki nou apel konket de Makka. Savedir ant lager Mouta avek Dhatu Salasil, e ankor, on va dir, bann ti pti skirmishes, savedir bann expedision ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn anvoye de lavan, me selman ki nou pou sot li enn tigit, pena gran zafer, me selman seki inportan, nou pou focus avek seki nou apel la konket de Makka. Donk, zordi nou pran enn long introdiksion, e zordi, sira li pou enn tipe lour, savedir mo demann zot, on va dir, pou bien focus, pou bien konsantre. Donk, an enn sel laliny, kifer finn ena konket de Makka, avan nou rant dan introdiksion la an detay, seki ti ena enn lager ant Khuzaa ek Banu Bakr, ki bann-la zot finn touy bann Khuzaa. Sa va dir, kouma dir, dan enn laliny sa. Mintnan, nou rant li dan, nou pran li dan detay. Savedir, nou retourn, savedir 2 an de sela. La, aktielman, nou witiem lane, dan witiem lane Hijra, savedir dan lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena anviron 61 an. Savedir 2 an de sela, kan li ti fer trete Hudaybiya. 2 an de sela, kan li ti fer trete Hudaybiya, dan trete la, ti ena enn kloz, ti ena enn lartik, ti ena enn kondision, ki ninport ki parti ki anvi fer lalians avek Quraysh, li pou gagn drwa fer lalians avek Quraysh. E savedir, vi ki Quraysh finn fer trete ek mizilman, finn fer lape pandan 10 bann lane, zot osi zot rant anba kloz sa trete la. E ninport kisannla ki anvi fer trete avek mizilman, li fer enn lalians, li gagn drwa. Savedir, parey kouma mem, apartir de la, ena boukou bann tribi ki pou fer lalians avek Quraysh, ena tribi ki pou fer lalians avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki va dir zot pou rant anba sa trete la. Savedir, dan trete la, finn met ki va dir zot pa pou gagn drwa ena lager pandan 10 bann lane. Savedir, si enn tribi li finn rant avek Quraysh, li pa pou gagn drwa lager kont mizilman pandan 10 bann lane. Si enn lot tribi li finn rant an lalians, li finn fer enn trete avek bann mizilman konsernan sa, anba sa trete la, savedir li osi parey, li pa pou gagn drwa lager kont Quraysh pandan 10 bann lane. Mintnan, bann tribi ki finn fer lalians, ki finn fer sa bann lalians la, se nou pou ena tribi Banu Bakr. Nou pou ena tribi Banu Bakr ki zot, zot finn rant an lalians avek Quraysh. Zot finn rant an lalians avek Quraysh, e nou pou ena Banu Khuzaa ki zot, zot finn fer enn lalians avek bann mizilman. Savedir, Quraysh, so lalie se Banu Bakr, ek Khuzaa, li, se, li finn fer lalians avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, savedir, apartir la, nou retourn lor sa de tribi ki mo finn dir koumansman la, se Banu Bakr avek Khuzaa. Focus lor la parski va dir nou sot pou pli boukou lor la azordi, sa de tribi la, li pou focus plis lor la parski lager, konket de Makka, se akoz bann-la la, akoz sa insidan ki arive avek bann-la la. Zot ti ena enn long lager dan listwar. Zot ti ena enn long lager dan listwar. Savedir, ena lager, apre poze, sa-la finn touy sa-la, lot-la, va dir, finn kokin samo sa-la, et cetera. Enn long listwar lager zot finn ena. Me kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Lislam finn koumans prese, kouma dir, zot tou, zot focus ti lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, koumansman, kan li koumans fer dawa, savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kouma dir, black sheep of Makka la. Kouma dir, kot tou bann tribi, bann moushrik, zot ley, sete ti, zot regar, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Talk of the town, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Laplipar bann poem ki zot ti pe konpoze, se otour de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, apartir la ki arive, bann tempo lager ki ena ant bann lezot tribi ti bese boukou. Parski kifer, zot tou zot focus ti lor li, lager ti kont li, ti pe bizin plan kouma pou lager kont li. Donk, mintnan, kan fini ena sa lalians la, malgre ki fini ena sa lalians la, malgre ki Banu Bakr, li finn rant dan lalians avek Quraysh, ki finn arive, se ki zot finn demann permision Quraysh ki zot pe anvizaz pou al atak Khuzaa. Savedir, dapre trete ki zot ti fer, dapre trete Hudaybiya, si ninport kisannla ki pou atak Khuzaa, li parey kouma li pe atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, dapre sa trete la, parski bann la zot finn alie avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E parey, ninport kisannla ki ti pou atak, lekontrer, si ninport kisannla ki ti pou atak Banu Bakr, li parey kouma dir li ti pe atak Quraysh. Samem ki vedir lalians la. Savedir kifer bann la pe al dimann sa permision la Quraysh, pou ki demin, kan pou ena reperkision, savedir dan enn fason, zot reperkision la, li pou repoz lor zot tou, parski zot tou, zot an lalians ansam. Donk, la ki zot finn fer, Quraysh, zot ki zot finn fer, zot, valer aktiel, savedir dan sira, kan nou get dan Makka ek dan so avwazinaz, sel tribi ki ankor, va dir, lor koufr, ki va dir, kouma nou dir, zot ankor pe amenn lalit kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se nimero 1, Quraysh, deziem, so alie Banu Bakr. Savedir bann tribi ki ankor lor shirk. Sinon, alantour de Makka, bann tribi ki nou dir avwazinan, laplipar ladan finn fini konverti a Lislam. Savedir, pou bann Quraysh, sa bann la, se, kouma nou dir, zot bann alie ki ferm avek bann la, ki ankor pe amenn lalit. E pou zot, dan enn fason, pou va dir zot kapav refiz bann la, li enpe, kouma nou dir, enn tipe difisil, parski bann la, zot enn tro gran alie avek zot. Bann la ki zot finn fer, bann la zot finn donn bann la laval, zot finn bann la permision pou zot atak bann la pandan lanwit. E zot mem ki zot finn fer, zot finn fer enn move travay. Se ki zot finn fourni bann la manze, bwar avek zarm. Savedir, Quraysh, savedir, fizikman, nimero 1, zot pa ena lager kont sa tribi Khuzaa la. Deziem, me selman, ki zot finn fer, zot finn supply. Ek trwaziem, savedir, zot kone si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou kone, se nou apel sa a breach of contract. Savedir ki zot finn kas trete, zot finn kas kontra, zot finn kas angazman ki zot finn pran avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E la, ki finn arive, se ki bann, kouma nou finn dir, dapre kloz lalians la, savedir touletan ti ena, dapre kloz lalians ki toulede finn rant an kontra, ki Banu Khuzaa, ki Banu Bakr, se ki pandan 10 an, pa pou ena lager ant zot, ant, savedir, Banu Bakr ek Banu Khuzaa, parski vi ki zot finn rant dan lalians avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir lager ant zot si inn bizin arete. Savedir zot ena plis ki 100, va dir dan zot listwar, ena plis ki 100 lane lager. Zot ena plis ki 100 lane lager avek lennmite enn a lot. E la, ki nou trouv, savedir, avan nou ti dir ki Hudaybiya enn viktwar. Letan nou get Hudaybiya enn lot viktwar ki li finn fer, savedir, se li anpes sa tribi la lager masak ant zot. Se enn viktwar. Nou trouv li ki li enn viktwar ki bann la zot, savedir zot ena lape, zot ena sekirite, zis par rapor a sa trete la. Mintnan, li bon ki nou al konpran background Khuzaa, premie zafer. Parski, kifer? Parski ena boukou bann zafer ki pou vini dan listwar Makka la. Si nou pa konpran sa background par deryer la, savedir, pou nou, va dir, dan nou latet, li pou enn tipe dan vid. Nou pa pou tro konpran, va dir, ki pe arive, sitiasion aktiel. Nou bizin konpran background la, listwar. E la, nou aprann enn lot zafer, se ki mem mousalman azordi zour, parfwa, dan enn fason, nou pa konpran noumem, parski kifer? Parski nou pa konn nou listwar par deryer. Donk, nou retourn, nou refer enn briefing, bann premie sesion ki nou ti fer, Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, li kit kot li ti pe reste, li vinn Makka, li finn fer hijra, li pou fer premie hijra ver Lezip. Finalman, li vinn rezid a Makka. Kan li finn vinn a Makka, li finn amenn ansam avek li Ismail alayhi salam avek so madam Hajra. E enn, zordi, boukou madam, par exanp, kan zot pou al marye, zot pou dimann zot misie, sipa lakaz, komie kas ou gagne, et cetera. Enn zafer extraordiner dan lavi Ibrahim alayhi salam, se ki li kit Hajar dan Makka, li kit madam la, zisman Allah Taala inn fer enn tes ar li, Allah Taala inn apel li, li pa'nn kit li, wey, kouma li dezert madam la koumsa, tansion, zot al pran sa, si dir koumsa, la Ibrahim alayhi salam ti kit madam la, mo gagn drwa kit twa koumsa, non. Se ki Allah Taala finn apel li, me selman lot kote, nou get kote Hajar. Ki kalite pas, enn kalite madam extraordiner li ti ete? Ibrahim alayhi salam inn kit li lor dezer, tousel, avek enn ti bebe. Pena nanye la. Ibrahim alayhi salam mem pena nanye ki pou donn li. Savedir, inn ariv enn moman kot Savedir ki forse li kapav donn li enn tigit tam, enn tigit delo, enn tigit manze, me konbien zour sa pou reste? Me selman zot, sa tawakoul ki zot ti ena lor Allah Taala, ki Allah Taala li finn kre enn insan, li finn pran so sans. Bon, nou kontigne. Mintnan, kan Ibrahim alayhi salam finn ale, ena listwar Zamzam ki vini par devan. Apre sa, nou ti dir ki ti ena enn tribi ki sorti Yemen. Sa tribi ki sorti Yemen, li apel Jurhum. Bann la, letan zot pe pase, zot trouv enn zwazo ki, va dir, pe traverse la. Zot dir koumsa, me pa ti abitie ena zwazo la. Ki zot finn fer? Zot finn kone ki ena delo la. Letan zot finn vini, zot finn trouv Hajar avek Ismail alayhi salam. Zot finn demann li permision pou reste. Donk la, li bon nou konpran enn zafer la. Li koumadir enn trete ki zot finn sign, nou get li, va dir, dan lot langaz zordi. Avan nou pa finn fer sa. Li koumadir absoliman ki zot finn fer enn trete avek Hajra. Zamzam, dan enn fason, li propriete a Hajra, ant gime, nou pe dir, hein. Parski, va dir, li, mirak la finn ariv lor li, li dan Makka, zot ti kone ki pa ti ena delo la. Zot demann Hajra, mazine, tribi la net, zot demann Hajra permision pou reste. Enn madam la, ki tousel avek so zanfan. Hajra dir zot koumsa, mo donn zot permision pou reste, me selman delo li pou zot tou. Makka li pou zot tou. Savedir personn pa pou gagn drwa, li pa ownership personn. Bien, bann la zot finn dakor avek li. La, Ismail alayhi salam aprann arab avek bann la, li grandi avek bann la. Li marye avek enn tifi dan Jurhum. Li marye avek enn tifi dan Jurhum. E Ismail alayhi salam avek Ibrahim alayhi salam, Ibrahim alayhi salam avek Ismail alayhi salam, zot aranz Kaaba. Kan, pa devan Ibrahim alayhi salam mor, fer wafat, apre letan Ismail alayhi salam si fer wafat. Kan Ismail alayhi salam li fer wafat, la, so garson, li ti ena enn garson ki ti apel Nabit. Nabit ki li finn fer li, savedir li, leadership Makka vinn anba li. Savedir ti ena, li avek Jurhum konsidere kom enn sel fami. E Ismail alayhi salam ti ena omwin 10 a 12 garson, 10, 11 oubien 12 garson. Savedir ti ena boukou garson li isi. Me selman lot kote, deziem enn tribi la, mazinn sa bien. Savedir bann la ti deza pli boukou ki li. Kan Nabit finn mor, so bann mamou, bann la zot, zot finn pran pouvwar Makka. Ansam avek bann garson de Ismail. Savedir kouma nou dir, zot pe kontrol zot tou, ki swa bann garson Ismail alayhi salam, ek sa gran tribi ki apel Jurhum la, zot pe kontrol Makka ansam. Mintnan, bann zenerasion ki vinn apre, la ki arive, bann la met tou bann zanfan Ismail alayhi salam deor. Kan zot met Ismail alayhi salam, tou so bann zanfan deor, savedir ki vedir la? Savedir la, zot finn pran Makka pou zot. Koumadir li vinn enn private property. E zordi zour osi parey, se ki nou pou trouv zordi zour, nou ena boukou bann masjid, dimoun inn hijack bann masjid. Savedir, koumadir masjid la vinn private property, li domine par enn ti group. E seki pli vilin ladan, se ki zot pa aplik lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe koze an zeneral la, nou pa pe koze zis dan Moris, nou pe koze osi o nivo internasional, san ki nou pe pinpoint personn. Nou pe koze la an zeneral. Donk, la, ki inn arive la, nou pou trouv ki ownership Makka, savedir komannman Makka finn sape. Savedir li finn, bann profet, zot pou met, get par exanp, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn mor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn instaur enn sistem, seki nou apel prophetic caliphate. Savedir, seki nou apel enn sistem khalifa, nou apel sa khilafatun nubuwa. Prophetic caliphate, savedir enn kalif ki zot pou al dan mem semin ki nubuwa. Savedir, Ismail alayhi salam si, kan li pe ale, mem Ibrahim alayhi salam, kan zot finn kit ownership Makka, zot finn kit sa dan mem lang. Si zot bann profet, zot pa atase avek dunya. Donk, bann la zot aster, kan zot finn fini, ki inn arive avek letan, aster letan pe ale. La, savedir, hukm, fason pou gouverne, law and order dan Makka, li deteryore, li degrade, li ale mem. Ki inn arive, avek letan, bann la koumans exploit sa pep ki dan Makka la. Savedir, mazine, Ismail salam, so bann desandan, samem pou vinn tou sa tribi arab ki nou ena la, samem ki pou vinn Quraysh, samem ki pou vinn tou sa la la. Savedir la, nou pe gagn, savedir, o nivo zot bann la, zot, tou sa bann tribi la, zot bann granparan ki dan Makka. Zot koumans sibir lopresion, linzistis, e a tel pwin ki nou pou trouv, savedir, bann lezot tribi avwazinan, ariv enn moman kan bann la zot pou vinn Makka, zot pou bizin pey tax. Savedir pa ti pe peye. La ki inn arive, bann la zot, kan nou pe dir sa finn koumans deteryore, se ki vinn ladan, Makka ek Kaaba, toulede, li finn vinn seki nou apel enn business enterprise. Savedir se enn plas kot bann la zot fer larzan. Sa tribi ki apel Jurhum la. Savedir zot charge haji, zot, bann la zot bizin pey kas, si dimoun pou travers par Makka pou bizin pey kas. Savedir, pou zot, sa zafer ki nou apel enn plas sakre, kot kouma nou, nou ale, nou leker, se enn plas kot nou fer ibadat pou Allah Subhanahu wa Taala, kot nou kapav, se enn fason nou bizin fasilit bann haji la. Pou zot, tou sa la, ekwasion la inn fini la. Sa, zot vinn pirman gete materyalis parey. E la, ki'nn arive, kan inn ariv sa sitiasion, a tel pwin, li zis pou nou montre, ki kalite, va dir, bann la finn viol sintete de Haram, se ti ena enn dimoun ki apel Isaf avek Naila, ki zot inn ale, zot inn al gagn intimite dan Kaaba. Allah Taala transform zot an ros. Li montre nou, va dir, a ki pwin pou zot, zot nepli konsider sa kom sakre. Sa vedir finn ena tou kalite fitna, tou kalite koripsion laba, par bann la. Donk, la ki'nn arive, nou gagn tribi Khuzaa rant an ze aster. Khuzaa ki finn fer li, li finn lev enn larme. Khuzaa lev enn larme, li ansam avek Banu Bakr. Samem sa tribi ki taler ki nou pe dir zot pou gagn lager la, la. Ki akoz zot mem pou ena konket Makka, akoz sa de tribi la, la. Mazinn zot nom bien. Sa vedir, Khuzaa, e sa lepok la, Khuzaa li, li ti pli for. Khuzaa li ti pli for. Ki li finn fer li, se ki zot finn lager, toulede finn zwenn ansam. Zot finn fer alians ant Khuzaa avek Banu Bakr. Ki pou fer? Pou al atak Jurhum. Pou al lager kont Jurhum. Zot inn reisi, kan zot finn lager Jurhum, zot inn kone zot pou perdi, zot ti ena bann gaz, zot ti ena, va dir, bann obze an lor, zot finn anter kot Kaaba mem. Sa bann gazel an lor, et cetera. Sa, mazine, mo ti dir zot, kouma mazine dimoun antie lemond ti pe vinn fer Hajj, e ti pe bizin pey zot tax. Mazinn fer kouma, anfin, pa ti ena 4 milion dimoun sa lepok la, me still ti ena inpe dimoun. Bann la zot, mazinn tou sa dimoun ki va dir ki pe vini, ki pe vini, ki pe pey zot pou vini pou fer Hajj la. Ki kouma kas zot pe gagn sa, kouma nou dir, mal gagne, mal fini. Finalman, zot bizin, zot pa'nn kapav amenn tou zot rises. Letan, mazinn lager la, kouma dir, inn eklate, sa vites ki lager la finn eklate, zot bizin kit tou, sove la, ki zot bizin, zot fouy trou pre kot Kaaba, zot finn anter zot bann rises. Akoz sa mem ki enn de bann interpretasion, kan Imam Mahdi pou vini, nou pou ena trwa lerwa ki pou lager rises Kaaba. Donk, enn interpretasion, se sa bann trezor ki Jurhum ti antere la. Enn de bann interpretasion. La ki arive, kot Kaaba, anmemtan, enn move travay ki zot finn fer, se zot finn pran later, zot finn kouver pwi Zamzam, va dir avek zalouzi dan zot, kouma nou dir la. Zot kouver pwi Zamzam. Savedir, bann la perdi, apartir sa lepok la, pandan apepre 400 bann ane, zot pou perdi pwi Zamzam. Donk, mintnan, nou revinn avek seki inportan pou nou, nou, se sa, mazinn bien, va dir, memoriz bien dan nou latet, seki arive la, se Khuzaa avek Banu Bakr. Savedir, sa lepok la, zot ti alie. E zot mem ki pou gagn lager par devan la, akoz zot mem pou ena lager Makka la. Sa de la, zot ti alie. Kan zot finn alie, zot toude zot finn marye pike ansam, zot finn pous Jurhum. Kan Jurhum finn fini ale, toulede gagn lager aster. Khuzaa inn pous Banu Bakr. Savedir Khuzaa finn pran kontrol Makka li tousel. Latet dan Khuzaa, sete Amr ibn Luhay al-Khuzai. Savedir li ti enn gran gerye, li ti enn personalite ki bien for, li ti ena bien zenerozite, li mem vinn premie gouverner dan tribi Khuzaa, premie gouverner Makka, premie minis Makka, lerwa Makka, koumsa, kouma nou bann la ti konsider li la. Sa lepok la. Kot li ti ena apepre, bann la dir, li ti ena la 20 000 samo. Bann la dir koumsa, li ti pe koup, sipa konbien par milie samo, li ti pe donn haji, li ti pe donn zot linz, et cetera. Bann la ti extra kontan li. Donk, li bon, nou konpran, li ti ena enn personalite for. Me selman, malerezman, lot kote, se li mem ki finn amenn shirk dan Makka. Savedir, apartir sa 400 bann ane la. Jurhum, savedir, zot inn deteryore avan li, ti ena koripsion dan zot, ti ena fitna dan Makka. Me selman li pa ti ariv sa nivo ki bann la zot, zot finn amenn shirk. Me selman get sa la ki li finn fer, li finn amenn shirk dan Makka. Mintnan, la, nou pou gagn bann gouverner ki an siksesion desann. Savedir, tou bann gouverner vinn depi Khuzaa. Aster ki arive, apre zenerasion, apre, savedir plizier santenn dane zot finn kontrol Makka, savedir premie gouverner nou pe koz sa insidan ki finn arive la, se 400 bann ane avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki bann la ti fer sa koudeta la. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi so bann granparan, li ti ena enn ki ti apel Qusay ibn Kilab. Mazinn sa nom la bien, Qusay ibn Kilab. Seki sa insidan ki nou parle la, li pou refer fas dan Makka. Kifer nou pe rakont sa la? Tou seki nou pe rakont la, li pou reserzir par devan la, dan sa konket de Makka, parski nou fer zis introdiksion. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti apele? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti apel Muhammad, premie. Ibn Abdillah, garson de Abdillah, so papa. Ibn Abdul Muttalib, so dada. Ibn Hashim, katriem. Savedir, la, so bann granparan la. So, nou kone pa dada nou vinn. Ibnu Abdul Manaf, Ibnu Qusay. Savedir, Qusay ki ete li, se kan nou pe mont dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so bann asandans, se siziem gran dada de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, li ki relasion ki li ena aster? Li, li finn marye avek, li ti ena enn personalite extraordiner, li si. Li ti for, li ti intelizan, li ti bien, li ti enn dimoun ki ena sazes, li ti enn dimoun ki ti ena lazistis, et cetera. Li ti ena boukou bann kalite extraordiner apar dan li ki, kan nou gagn tou sa bann kalite la, li reyni dan enn dimoun, li bien rar sa. La ki arive, li finn marye, kan li ti abitie vinn dan Makka, li ti abitie koz avek sef tribi Khuzara, li ti ena bon relasion avek bann la. Sef tribi la mem finn inpresione par li, par so karakteristik, par so personalite. Li ti bel, li ti ot tou, li ti for, li ti konn lager tou. Par devan, se li marye avek sef tribi de Khuzara, so tifi, ki ti apel Houba. Savedir la ki'nn arive la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so gran dada, li finn marye avek Khuzara. Avek letan, li'nn rant dan fami la. Par so intelek, par bann karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, ki li finn fer, se limem premie dimoun, li finn sanz boukou zafer dan Makka. Savedir, lontan, bann la ti ena bann sistem latant. Apre, zot bouze, zot ale. Savedir, Bedouin. E get kouma Jurhum, bann la ti ena latant. Kan zot finn pran zot latant, zot finn ploye, zot inn ale vit vit, zot pa kapav retourne. Li finn fer enn sistem lakaz. Savedir, lepok ki zot ti ena, se pa brik oubien art disab, ninport ki fason, matier ki zot ti ena sa lepok la, zot inn konstrir bann tipti lakaz otour Kaaba. Se li ki fer zot fer sa, premie dimoun. Koumsa, ena boukou bann zafer, bann devlopman li ti amene. Mintnan, arive enn lepok, letan so boper mor, bann la, li ti deza, on va dir, elit, parmi bann elit ki kontrol Kaaba. Me selman, vi ki li pa dan tribi Khuzara, bann la ki zot finn fer, se zot bypass li. Arive enn moman, gagn diskision avek bann la. Ki li finn fer, li finn demann so bann ranfor depi tribi Quraysh, gagn enn lager ant Khuzara avek Quraysh. La ki arive, bann la expilse Khuzara. Apartir la, Quraysh, li pran kontrol Makka. Ti ena enn lager. E Khuzara, avan sa, ena boukou plizier, ena boukou bann tribi osi ki ti rod vinn ras Kaaba avek Khuzara. Me sa Khuzara inn lager, lager, inn gagne. Me sa lager la, li perdi. Donk, la ki'nn arive, la nou pou trouv depi sa lepok la, la, Quraysh, li pran kontrol de Kaaba. Savedir li pou vini mem ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir apartir la ki zot interese, apartir Qusay. Me selman, enn zafer extraordiner ki arive aster, ki va dir bien kan nou trouv sa ariv dan listwar, se ki Khuzara inn kontign fer lalians, inn gard so lamitie. Parey kouma nou dir parfwa, va dir, ey, zot, kouma dir, misie, madam, zot lager, apre zot revinn ansam. Khuzara avek Quraysh inn ariv mem zafer. Zot inn lager, lager, leadership finn sap dan lame Khuzara, finn vinn dan Quraysh, me selman, still, par devan, kouma nou dir, zot inn rekorek, zot inn refer bann lalians ansam. E par devan, ankor, nou pou trouv ki Abdul Muttalib, li pou fer, savedir Rasoul so prop dada la, nou pe koze. So papa dada nanye, savedir so papa, so papa, li pou refer enn lalians ankor avek Khuzara dan so lepok. Savedir touletan, on va dir, ti ena enn bon lantant ant Quraysh avek Khuzara, depi jahiliya, depi sa lepok la. Mintnan, Banu Bakr, li, depi sa lepok ki li finn gagn lager avek Khuzara, kan nou ti dir, kan zot toulede ti ansam, zot finn lager kont Jurhum la. Depi sa lepok la, ena lennmite, res ena lager ant li avek Khuzara. Lager la pa'nn termine, kouma nou dir. Touletan finn ena lager, finn ena tirayman, finn ena ostilite, ena sa ki nou apel lide de revans. Me sa lager la finn desann dan listwar, li finn vini mem. Savedir nou pe koz par plis ki 100 bann lane, de ka 200 bann lane tou, ena lager ant toulede. Donk, sa mem lager ki ankor pe kontigne la, ki pou arive la, aster. Savedir mem dan lepok, kan Rasoul sallam, avan li vinn profet, ti ankor ena lager, kan li ti fek vinn profet, ti ankor ena lager ant zot. Mintnan, kan zot toulede finn rant dan trete Hudaybiya, se ki, dan enn fason, sa trete la finn kalme toulede. Mintnan, ki'nn arive? La, nou repran dan listwar, on va dir, aktiel la, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn fini fer trete Hudaybiya, la, nou rant dan witiem lane Hijra. Donk, la ki arive, se ki Banu Bakr, li kone ki bann la pe vini, Khuzara inn vini, vinn fer Umra. Zot finn vizit Kaaba, anmemtan zot ti ena, on va dir, pou, zot pe fer biznes anmemtan. Sa zot pe pas pre par la. Zot dir koumsa, nou fer Oumra, enn. Deziem, zot pa finn amenn zarm avek zot. Ki fer? Zot kone zot dan sekirite, zot ena de sekirite. Premie sekirite, se ki zot pou dan Haram Makka. Deziem sekirite, se ki zot ena sa trete la. Savedir, dapre sa trete ki zot finn fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa trete Hudaybiya la, ofisielman, li finn align avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir personn pa gagn drwa atak li, e Banu Bakr li finn align li avek Quraysh. Savedir, toulede, lager finn sispandi pandan 10 bann lane ant toulede. Savedir, zot kone ki vedir lager finn sispandi. Savedir, zot deza ena enn latet, kouma nou dir, ase poze ki vedir so soz. Mintnan, Banu Bakr, li, selman li, kouma nou dir, Shaitan finn vinn zwe avek bann la, zot kone ki bann la finn sorti, finn vini, zot kone ki bann la pena zarm, e zot kone ki bann la pe vinn Makka. Savedir, zot finn profit sa lokazion ki pou fer, pou touy bann la, pou masakre bann la. E savedir, dan Quraysh, zot finn, kouma nou dir, zot finn arget Quraysh, pou ki bann la, zot kapav ed Banu Bakr. Nou pou ena, par exanp, Safwan ibn Abi Umayya, nou ena, par exanp, Shayba ibn Uthman, nou ena Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr, kisannla sa, li mem ti fer kontra avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kontra Hudaybiya, Suhail ibn Amr, kan ti fer negosiasion. Donk, ki inn arive la, bann la finn ed zot an term zarm, an term, kouma nou finn dir, manze. Bon, mintnan, bann la, zot finn kalkil pou fer enn raid, pou fer enn atak, pou fer enn mitinri lor bann la, aswar, dan plin lanwit, lor Banu Khuzaa. Savedir, ki zot finn panse, zot, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou gagn nouvel, li pa pou kone, savedir zot pou rantre trankil, zot pou vini, zot pou touye, kouma zot fini touye, ki arive, zot pou sorti trankil, savedir personn pa pou kone mem kisannla ki finn touy bann Khuzaa. Sa sete bann la zot plan inisial. Me selman, kouma Allah Taala dir dan Koran, "ومكروا ومكر الله." Zot fer zot plan, Allah subhanahu wa taala, li fer so plan. E Allah Taala, enn dimoun kan li fer so plan, laplipar ditan kan li fer, ben, li ena enn move lintansion dan so latet, so plan, li flanse. Me Allah subhanahu wa taala, li, touletan, so plan, kouma Allah Taala, li finn plan, se koumsa mem ki plan la, li arive. Ki inn arive? Letan bann la pe ale pe atak bann la dan lanwit. Ti ena boukou dan Khuzaa, tribi la pankor konverti net la, me sa boukou mizilman ladan. Boukou, boukou mizilman ladan. Bann mizilman ki zot pe fer, nou, sirtou bann la se bann sahaba la. Bann sahaba dan zot labitid, aswar fer namaz tahajjud. Bann la, kan zot pe fer namaz tahajjud, savedir zot leve. Kan bann la pe vinn atake, savedir bann la inn gagn letan, on va dir, kriye, kot boukou dimoun, Khuzaa net inn leve. Zot resi leve tribi la net. Me selman, bann la finn resi touy sir plas kot zot ti ete, zot ti dan enn landrwa ki apel Al-Watir. Al-Watir, li, se enn landrwa zis, savedir lor bordir lansint Haram. Zot zis andeor Makka, kouma nou dir la. Zot zis andeor Makka, e la mem ki bann la zot resi touy trwa dimoun. Bann la zot finn resi touy trwa dimoun, e kan bann la ti pe ena sa deal la, mazorite Quraysh pa ti pe dakor ki va dir Banu Bakr pou ale pou al atak bann la aswar. Me selman ki inn arive, nou ena, kouma nou dir, enn de tet brile. E zordi zour, kan nou pou get dan sosiete, ekwasion sosiete, li mars koumsa. Nou pou ena boukou dimoun ki kontan, on va dir, lebien, ki pa kontan lemal. Nou pou ena enn ti group bann dimoun toultan ki lager pou lebien, nou ena enn ti group bann dimoun ki lager pou lemal. Me selman, bien souvan ki arive, nou pou ena ki sa gro blok la, zot, pa zot res trankil. Par exanp, nou dir the silence of the devil. Savedir zot res trankil, kouma dir Satan, kouma dir pou sa lemal la traverse. Parey koumsa, Quraysh finn fer parey. Savedir sa mazorite ki pa dakor la, zot pa'nn voice out. Zot res trankil, zot les bann la, kouma nou dir, ale al de lavan. Donk, la ki inn arive, Banu Bakr, zot finn masakre trwa dimoun laba. Mintnan, letan bann la pe sove, bann la finn reysi rant dan lansint Haram. Letan bann la rant dan lansint Haram, bann la dir koumsa, de tout fason, nou safe. Savedir, mem dan lepok jahiliya, ninport ki tribi ki ti ena, inn arive ki bien dan listwar, enn fwa oubien de fwa, zot finn viol, savedir sakrete sa plas sakre la, Haram. Mintnan la, ki inn arive, kan zot finn rant ladan, zot tourn ledo ek bann la, zot dir, bann la koumsa, fer atansion ki zot pe fer, nou dan lansint Haram, savedir, de tout fason, nou safe. Donk, la ki arive, bann la ki zot finn fer, zot ti ena zot sef avek zot. Zot sef ti apel Nawfal. Zot dir Nawfal koumsa, nou dan lansint Haram. Savedir, de tout fason, to pa pou gagn drwa, indirekteman, zot pe dir koumsa, Nawfal, to pa gagn drwa tous nou la. Nou dan lansint Haram. Tann ki li dir aster. Li dir, bann la dir li koumsa, إلهك إلهك. Fer atansion, savedir, an zot pe dir li koumsa, parey kouma nou dir, e, to pa pe al la, pe al la, pe al la. Samem zot pe dir li, إلهك إلهك. Tann ki li dir aster. Li dir, لا لا إله له اليوم. Donk, li dir, azordi, pena Bondie, azordi. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Li dir, azordi, pena, li dir, o Banu Bakr, kontign al delavan, pran zot revans. Savedir, rant dan lansint Haram ki fer masakre tou dimoun. Sa ki li finn dir. Mintnan, bann Khuzaa, zot sef, zot ti ena enn sef ki ti apel Boudhail. Li ti ena enn lakaz dan Makka, li, sa sef la, sef tribi la. Sef tribi la pa ti avek zot la pou lemoman selman. Li pa la. Bann la, zot vinn, zot konn so lakaz, zot abitie al kot li kan zot vinn fer oumra. Zot ena rezon gard pe pou al dan lakaz la pou rant ladan pou kasiet. Malerezman, lakaz la ti ferme. Kot lakaz la, savedir dan, inpe pre avek Kaaba, dan Makka mem, bann la finn touy anviron 20 dimoun. Savedir la, enn dan lot, anviron 23 dimoun ki zot finn touye. E ladan, dan sa 23 dimoun ki zot finn touye la, boukou ladan finn aksepte Lislam. E ena, savedir parmi sa trwa dimoun ki ti pe fer sa, ena ki ti pe fer swalat sa ler la, kouma dir, bann la finn atak zot. Savedir, e bann la, zot pa ti ena zarm, savedir li difisil pou zot, zot defann zot mem, savedir, bann la, zot finn reysi pran zot revans. Mintnan, kan zot finn fini, zot reysi pran zot revans, me selman malerezman, lot kote aster, ki inn arive, se ki sa nouvel la finn fane dan Makka, finn flanbe, kouma nou dir. Sa nouvel la finn fane. Mintnan, bann la zot, ki zot inn kalkile aster, ki pou fer aster? Khuzaa finn fer enn, kouma dir, enn emergency meeting. E li, ki li finn fer li, savedir, bann la zot, deswit, zot finn pran enn dimoun, zot finn avoy a Madina pou al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou revinn ar li la. Quraysh osi, li, zot aster, kouma dir, aster, Quraysh so somey kase. Aster zot, zot pe al realize ki inn arive vremem la. Savedir zot, sa ki zot ti plan, savedir pou ena sa bann dimoun la pou mor, zot ti kone ki bann la pou mor, me selman kouma dir, Rasoul pa ti pou kone, pa ti pou kone kisannla ki finn touy zot pandan lanwit. Me selman la ki inn arive la, tou dimoun inn leve. Savedir kan ki inn ariv sa problem la, kan sa finn rant dan Makka tou, savedir tou bann dimoun, zot finn leve dan Makka la, kouma nou dir, somey finn kase, tapaz, et cetera. Zot pe, premie, zot pe mazinn konsekans, Quraysh pe mazinn konsekans zot aksion, zot pe mazine ki zot finn, sa aksion ki zot fer la, se finn kas trete. Zot kone ki aster la, bann mizilman, ninport ki ler, zot kapav desann Makka, zot kapav lager kont zot, zot kapav anvayir Makka. Savedir zot finn fer enn, kouma nou dir, enn gro erer kapital mem. Mintnan, Khuzaa, zot, kouma nou finn dir, ki zot finn fer aster? Se ki, toutswit, zot finn anvay kelkenn pou al inform Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kisannla zot finn gete? Zot finn gete enn dimoun ki apel Amr ibn Salim. Amr ibn Salim al-Khuzai, li, ki li finn fer li, savedir kiksoz la sitan li grav, li finn vwayaz ant Makka ek Madina, se enn vwayaz pandan 10 zour sa. Sa, nou pe koz enn vwayaz normal. Li, li finn vwayaze pandan lanwit, lizour, savedir lespas 2 zour, 3 zour, savedir li pa'nn dormi la. Sitan sa kiksoz la inportan, pou ale, savedir li anvi al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pli vit ki ena. Pa ti ena WhatsApp, pa ti kapav telefone, fer enn call, tou sa lepok la. Donk, li finn ale, li finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, bann la, Khuzaa finn avoy enn deziem delegasion aster. Deziem delegasion la, se ti ena Boudhail ladan, avek, zot finn avoy inpe bann dimoun, ena dir inpe boukou dimoun mem, parmi bann Khuzaa, sa pou akonpagne pou al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, la, ki li finn fer li, savedir, premie la, savedir finn avoy de delegasion, enn deswit, avek, apre 2, 3 zour, zot pou avoy enn deziem delegasion. Premie delegasion ki Khuzaa finn avoye a Madina pou al inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn sel dimoun. Deziem delegasion, ena plizier dimoun, ena boukou bann dimoun ki finn ale. Mintnan, letan li finn ale, kouma li finn rantre, li rant dan Masjid Nabawi. Li finn konpoz enn poem. Li finn konpoz enn poem. Donk, nou get enn tigit dan poem la, on va dir enn tipe so tradiksion ki pe dir. Kouma li finn gete, li finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Masjid Nabawi, ansam avek so bann sahaba. Li dir, rapidman, li dir, li pe rapel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pak ki ti ena ant li avek Khuzaa. Donk, ki pak ki ti ena? Ti ena boukou pak ant Quraysh avek Khuzaa. Ena enn pak nou ti dir ki ete sa, se ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dada, Abdul Muttalib. Li pe rapel li sirtou prinsipalman sa pak la. Ek avek Khuzaa, savedir, zot si, zot pa ti la, zot. Se zot dada, zot bann granparan ki ti dan lepok Abdul Muttalib, ki zot ti ansam touletan. Savedir, ti ena deza, ena enn lakorite depi lepok jahiliya ant Khuzaa avek Quraysh. Savedir, gran dada Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek sa dimoun ki finn vinn get li la, so granparan, li pe rapel sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e osi bann lezot pak ki ti ena avan sa osi. Mintnan, li dir, mem nou finn aksepte Lislam, nou finn kontign gard nou trete. Savedir, kan laplipar dan Khuzaa finn vini, savedir li pe koz konsernan, deziem la, li pe koz konsernan trete Hudaybiya. Li finn demann, dan sa poem la, li finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir, ed nou. E zot finn dir ki Banu Bakr ti pe touy zot, e wa qataluna rukka'an wa sujjada. Savedir, bannla finn touy nou, ena ti pe fer roukou, dan roukou linn touy nou, lot la ti pe fer sijda, dan sijda, zot finn gagn lamor, e zot explik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma Quraysh finn fer tret, finn kas trete avek zot, parski finn ena mem masak, kouma nou dir, dan Haram. Savedir, seki li finn mansione la, la ki arive, ena trwa rezon prinsipal ki li pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam bizin ed li. Premie, konsernan lineage. Zordi zour li malere, koumadir, nou pa konn, zordi, fer koumadir, zordi mo ena enn fami. Enn fami lwin, enn kouzin de lwin, enn kouzinn de lwin, et cetera. Nou pa konn sa bann fami la. Quraysh, li, li pa zis konn sa bann fami de lwin aster la la. Li konn so bann fami so asandans, so zenealozi. Katriem zenerasion, sinkiem zenerasion, li kapav konn, sipa 10, 20, 30, 40 zenerasion. Savedir, fer koumadir la. Mo ena enn gran dada ki li fami avek twa. 10 zenerasion par deryer, zis akoz sa, zot ena enn relasion spesial avek twa. Zis par sa relasion la. Savedir, nou retourn dan listwar kan nou ti fek koumanse taler la. Mo ti dir ki Qusay, savedir, Rasoul sallam so bann gran dada, Quraysh, nou monte nou laweb, li ti marye avek Houba. Li ti marye avek Houba. Savedir ki ete sa, sa bann Khuzaa la, koumadir, zot gran, koumadir, enn par dadi oubien enn par nani pou bann la. Li dir, donk, li pe dir, Rasoul sallam, to bizin ed mwa, parski mo ti ena sa sinkiem zenerasion la ki to gran dada ti marye avek mo gran dadi. Sinkiem zenerasion, li pe koz Rasoul, sinkiem, siziem zenerasion. Sa premie. Deziem, akoz sa trete ki ti ena avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dada, Abdul Muttalib, ek bann zot gran dada ki ti dan sa lepok la. Ek trwaziem, se trete aktiel, ki pran lefe imedia apre, savedir depi 2 an de sela, 2 lane de sela, se seki nou apel trete Hudaybiya. Trwa rezon ki va dir ki bien for pou zot, ki li finn avanse, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn dir li, li finn dir li koumsa, sertennman, nou pou ed twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, sertennman, nou pou ed twa, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li finn rasir zot ki zot pa pou res koumsa mem, nou pou pran aksion, pran legal action ki pou pran, savedir Rasoul sallam pou al fer shoura avek so bann sahaba, pou al gete ki bann aksion legal ki pou pran. Mintnan, nou get kote Quraysh aster. Kote Quraysh ki inn arive. Bann la fer enn emergency meeting parey. Ki pou fer aster? So landime mem, nou pe koze la. So landime mem, bann la kalkil ki pou fer. Mintnan, ti ena enn murtad. Murtad ki vedir se enn dimoun ki finn aksepte Lislam, savedir li pa ti enn sahaba, apre sa, li finn rezet Lislam. Ki ti apel Abdullah bin Saad ibn Abi Sarh. Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh. Li finn aksepte Lislam, li fer hijra, li al Madina. Apre sa, li retourne. Apre sa, li retourne, savedir li kit Lislam. E li, get so pozision ki ti ete. Li ti parmi bann kuttab Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti parmi bann ki ti pe ekrir wahi. Kan li finn vini, ki li fer, li finn met dout dan bann la, dir bann la, zot kone, Muhammad pa ti konn lir, kan mo ti pe ekrir, ena boukou zafer mo'nn sanze dan Koran. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, bal huwa kadhab. Li enn manter, parski pa zis li, enn, ti ena bann lezot sahaba osi ki ti pe ekrir. Deziem, se ki, fer koumadir nou dir li finn mal ekrir enn ayat Koran, koumadir swa li azoute ouswa li retire ladan. Me, kan bann lezot sahaba ti pe aprann, zot ti pe resit avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou fini konn sa bann zafer la. Donk, Rasoul sallam dir koumsa, bal huwa kadhab. Savedir kan li ti pe ekrir, li ti pe ekrir bien dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa, apre, li finn kite, li finn retourn Makka. Ler li retourn Makka, li dir bann la koumsa, mo konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ena zis trwa opsion avek li, zot pa pou ena katriem opsion avek li. Li dir, premie opsion ki zot pou ena, se pey blood money, tou zafer pou fini an plas. Kan nou pe dir pey blood money, ki vedir la? La, bon, nou konpran enn zafer la. Savedir ena 23 dimoun. Seki nou apel diya. Diya, savedir, pou enn dimoun, nou pou bizin pey 100 samo. Pou 23 dimoun, se 2300 samo ki zot pou bizin peye. Sa premie opsion ki zot ena. Deziem opsion, se ki kas tou zot relasion ki zot ena a Banu Bakr e soumet bann la a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou pou korek, tou pou rant dan lord. Savedir Quraysh, koumadir, li kouver so aryer la. Deziem opsion. Trwaziem opsion, li dir bann la koumsa, zot pena okenn apar lager. Trwaziem opsion, war. Bann la, letan zot pe kalkile bien aster ki pou fer la, Zot dir kanta premie opsion la, si nou pou pey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, deza nou kone, on va dir, plizier lane zot bann karavann pa ti resi kapav al dan Sham, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan trete Hudaybiya. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti met anbargo lor li, savedir zot fer defet. Kouma dir, lockdown lor zot. Deziem, se ki nou ti aprann ki par devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan zot pa finn pas dan kote lwes pou al ver Sham, zot finn traverse, zot sanz trazektwar pou al dan les, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti intersepte zot parey, so bann lane apre nou pe koze la. Savedir, zot ti fer defet sa karavann la osi la. Savedir, ena lane pa'nn travay, ena lane karavann. Mintnan, ki zot dir? Zot dir, si aster nou pou al donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam 2300 samo, savedir a Khuzaa pou dedomaz zot, savedir nou pou nepli ena nanye. Savedir, premie opsion la, zot le kit li. Deziem aster, deziem opsion, Banu Bakr, se sel tribi ki finn touletan, on va dir, epol bann la. Savedir bann lager ki zot ti ena, savedir parmi bann dernie lager ki zot finn lager Quraysh kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lager Khandaq, lager batay di transe, savedir, Banu Bakr ti avoy bann solda, bann dimoun, zot kone ki vedir touletan bann la finn alie, finn soutenir bann la. E enn de bann rezon ki lot kote aster, Quraysh pa finn kapav refiz bann la, parski touletan bann la, kouma nou dir dan enn fason, kan li ti dan anbez, ti ed li. Akoz sa ki zot pa finn kapav refiz bann la. Zot dir koumsa, sa bann la, si nou pa pou kapav, enn, touletan zot finn ed nou, nou ti ena enn bon relasion avek zot depi konbien bann lane, sa pou al kase. Deziem, dir koumsa, zot gagn traka, seki nou apel lamod sosiete. Dimoun ki pou dir, savedir Quraysh, enn bann dimoun ki trair bann dimoun, ki vedir zot pe soumet zot bann prop alie a bann la. Ki zot finn fer? Zot finn anil deziem opsion, savedir trwaziem opsion ki ena. War, savedir Quraysh li anvi fer tou fason pou ki pena lager. Zot pe kiksoz. Lerla, a sa moman la, Abu Sufyan dir koumsa, mo panse ena enn katriem solision. Mo panse ena enn katriem solision. Katriem solision ki ete, li dir, mo pou al a Madina, mo pou al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo pou dir li koumsa, nou extra kontan avek trete ki li fer a Hudaybiya, nou extra kontan trete la. Nou ti anvi ki li renouvle trete la, ki li extend li. Mo pou esey gete kouma mo pou fer, kouma mo al sey bat lakol avek Mohammad la. Sa ki li finn dir. Mintnan ki li finn fer, savedir deswit, li isi, li finn pran so montir, li finn koumans bouze, li finn koumans al ver Madina Munawwara. Ariv omilie sime, ki arive aster? Omilie sime, sa delegasion ki apel Budayl ibn Warqa la, bann la pe retourne avek sa kantite dimoun ki ti ena avek li la. Abu Sufyan, li ti enn politisien, ti enn dimoun ki bien, bien intelizan. Kouma li finn trouv bann la, li koumans gagn per. Li finn koumans doute ki bann la pe sorti Madina, sirtou direksion ki zot pe pran. Letan li vini, li gagn konversasion avek Budayl. Savedir, Quraysh, vale aktiel, zot pena problem direk avek Khuzaa, zot pena problem konfrontasion. Problem se Banu Bakr avek Khuzaa. Me selman, vi ki vedir zot alie, ki vedir zot indirekteman, zot finn fourni zarm, zot finn fourni manze. Donk, li pe koz avek li, kouma dir kamaradri, koumsi rien n'était, nou pe koze la. Li pe dir bann la ki pozision, bann la pe dir li korek, et cetera. Budayl ibn Warqa dir li koumsa, be kot to sorti la? To sort Madina? Li dir, non, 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 pa sort Madina. Budayl ibn Warqa, kouma dir, pa anvi, vedir inform zot, fer zot kone ki li finn inform Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. A se moman la, letan bann la finn fini ale, li finn kontign swiv tras bann la zot samo. Savedir, sa direksion ki zot pe vini la, li swiv bann tras la. Ariv enn moman, li trouv, vedir, matier fekal bann samo la. Letan li finn ouver ki ete, li trouve bann samo la ti manze dan Madina. Vedir, bann manze ki zot manze, bann feytam, et cetera, ninport ki bann zafer ki zot manze. Li finn fini kone ki bann la sort Madina, zot finn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li finn fini kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn arive. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini et informe tou seki finn arive. E la, sa finn koumans donn li enn gran, gran traka. E la, li pou kontign so semin pou al Madina. Nou pou get enn kout aster kan li pou al Madina lot semenn, inshallah, ki pou arive. Demann Allah Taala met konpreansion dan nou leker. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.